Mayoria di e proseso pa esnan ku ta biniendo Hulanda, Merka i Canada ta kla. Nos falta ainda pa hasi esunnan ku ta bai den region, Kòrsou, Costa Rica, Colombia i Aruba. Aruba ta pa IPI, UA i UA ta Universidat di Aruba i IPA. Nos ta trahando riba esei aktualmente. Desde otro siman despues ku nos e buelonan bai, dus e grupo bai Hulanda, nos ta bai kuminsá prosesá esunnan di region i Aruba ku falta. Dus pidi tur hende pa tene un tiki pasenshi pa ku esei. Pa lokual ta Hulanda nos a entregá djaweps i djabièrnè e batchnan pa esunnan ku ta riba buelo. Nos tin dos studiante so ku no a buska batch ainda. Total nos tabata tin 318 petishon pa Aruba Lening pa Hulanda, di kual 254 a sigui ku e proseso. Dus nos tin 64 studiante ku pa un òf otro motibu no ta bai mas, sea ku nan no a slag òf nan no a haya un vivienda. Esei ta ègt un problema e aña aki. Ku no solamente pa e studiantenan di Aruba nos ta konsehá nan si bo no tin un kas pa no bai òf un adrès pa schrijf in pa no bai, pero tambe di parti di e universidatnan na Hulanda nan tambe ta dunando e konseho ei ku si bo ta un studiante ku ta biniendo dus internashonal i bo no tin un kas pa no bin. Dus esei nan ta nan tambe ta propagandando. E situashon tin di haber ku e guera ku ta andando na Ukraina na e momentonan aki dor di kual ku bo tin hopi vluchtelingennan ku mester wòrdu tumá na e gemeentenan òf haya un vivienda na e gemeentenan. Esei ta hasi ku ya tin un skarsedat enorme di vivienda. Den e parti ei di e proseso mayoria di e studiante 254 nan aki a haya nan pago kaba riba nan kuenta di banko ku nan a entregá serka nos. Si bo no a haya e plaka ainda pa mañan, djaluna mainta, dus 1 augustus, bo por tuma kontakto ku nos pa nos wak kiko por a bai robes, pasobra nos tin un grupo ku a hasi kambio di kuenta di banko na último ora, anto einan por ta ku el a bai riba e number bieu ku nos tin registrá. Dus pa tuma kontakto ku nos. Pero lokual ku mi ke añadí ta ku nos tin dieseis studiante ku a entregá nan verklaring tot toekenning. E proseso di Aruba Lening ta wòrdu afgerond ora bo entregá serka nos e overeenkomst tot geldlening den tweevoud i e verklaring tot toekenning den tweevoud, tur dos firmá ku pèn blou. E ora ei nos ta paga bo. Promé ku esei nos no ta paga bo. Mi tin dieseis studiante ku mi a kaba di ripará ku a haya nan verklaring tot toekenning, pero nan no a haya pago pasobra nan no a entregá e dokumentonan ei serka nos. Nos ta pidi nan pa djaluna awo mainta pasa entregá nan sin falta, pasobra tin un par di nan ku mi wak ta riba e buelo i nan no tin plaka. Dus pa nan hasi esei. I mi tin 17 studiante ku no a kaba ku e proseso. Dus si bo ta bai ainda i por falta dokumentonan pa entregá, pa por fabor hasi esaki òf si bo a disidí ku bo no ta bai mas, pa avisá nos ku bo no ta bai mas. Dus esei ta e kon nan ku mi ta un tiki concern p'e na e momentonan aki. Dia promé di ougùstùs nos tin 78 studiante riba buelo i dia 2 di ougùstùs nos tin 60 studiante riba buelo pa un total di 138 studiante ku ta riba e buelo organisá. Dus di esei e diferensia a bai riba nan mes òf ta bayendo mas den ougùstùs. Total nos tin mas o ménos un 500 studiante ku a duna a hasi un petishon pa haña un Aruba Lening, di kual e ora 246 mas o ménos ta sea Canada, Estados Unidos, Kòrsou, Costa Rica, Colombia i Aruba. Mi ta kere pesnan ku otro aña nos mes di nos banda ta tin planeá pa bai bishitá e skolnan i splika e proseso, pasobra nos ta ripará tòg ku tin kamindanan ku e ta un tiki kompliká òf no ta wòrdu komprondí bon, maske ku nos ta splika i nos a nos a purba di trese klaridat den esei. Entonces esei ta di nos banda. Di banda di e studiante, si bo no a inskribí pa un kas ainda, ya bo ta lat kaba eigenlijk, pasobra ku bo mester ta dos, tres aña padilanti awendia. Inskribí, maske ku bo no sa unda bo kier bai presis ainda, si ta Merka òf Hulanda. Tin dos website, unu ta roam.nl i e otro ta studentenweb. nl, mi tin ku double check esei un ratu pa bo. En kaso ku bo ta paga €30, e ta válido pa 10 aña e bedrag ei. I nan tin kas ora over di full Hulanda. Ke men ora no ta importá kua siudat bo ta bai, bo tin chance di haya un kamber mas lihé. Dus manera ku bo hasi 16 aña, bo por schrijf in. Dus e konseho ta pa si bo no a schrijf in, pa schrijf in mas lihé posibel. Dus esei ta un di e konsehonan. KLM, por ehèmpel, ta e aña aki ta un maleta nan por a bai kuné. Normalmente nan duna nan otro añanan nan a yega di duna un maleta èkstra por nada. E aña aki ta un maleta nan a duna. E di dos maleta, si bo tin un di dos maleta por, pero nan a akonsehá nos pa bisa e studiantenan pa pag'é online, bo ta paga $80 en bes di $100 na counter. So bo skapa $20. Bo ta kere komo studiante, aunke ku e plaka ta mustra hopi ku bo ta haya, pero e ta yuda. Ke bende esei. For de rest mi kier deseá tur e studiantenan hopi éksito. Kòrda e meta ku bo bai p'e. Mi no ta bisa bo ku bo no mag di bai trip, bo no mag di sali, bo no mag di hasi cosa, relax, pero e meta prinsipal ku bo bai p'e ta studia i e ta kosta plaka i tempu, dus bai ta serio pa esei, bai pa bo meta.